Iko, iko, Dor, iko. Sana, sana, rekan, sana, rekan. Sané mangkin, majeng ring Jero Mangku, saking Désa Adat Bunyut, duaning Ida Betara sampun ngayah dué. Mangda wénten, punika ngamargiang upakara panglebar, punika taler atur. Yéning sampun wus upakara panglebar, nah, nika sané panyongsong utawi pamundut niki makirig dumun tigang tampak wau kangkat mapamit, nggih. Ya, durus saking pamekas. Oke.